Sürekli bir hayat boş. İçim sıkıldı lan. Doldur oğlum hayatını. Doldur. Bana verdi, ben o günden beri içiyorum ya. Yengemiz ne zaman olacak? Yengemiz ne zaman olacak? Yengemiz ne zaman olacak? Yengemiz ne zaman olacak? Ne kadar komik ya. Kaçıyor. Piçe bak. Kaçıyor lan. Daha çok zam istiyoruz. Ya keşke gösterebilseydim size, amına koyayım. Depar attı peze. Ya ne var amına koyayım, ne var ne? Ne var? Yani onu öyle hayal edeceksin. Ne haber abi, nasılsın? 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 Sen anan yani. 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 Oğlum hayatı boşa çeviren sizsiniz oğlum. Hayat boş ya.